M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachinayi pa 18 April 2024. Ndipo tikadali mu mlungu wachitatu wa nyengo ya Pasaka. Mawu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, Ntchito za Atumwi 8 ndime ya 26 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Faith Kamchere kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenji Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera m'buku la Yohane 6 ndime ya 44 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Charles Emmanuel Piri kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenji Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pa nthawi yomweyo mngelo wa Ambuye adauza Filipo kuti, nyamuka, pita chakumwera, kutsata msewu wopita ku Gaza, kuchokera ku Yerusalemu, msewu wodzera m'chipululu uja. Filipo adanyamukadi napita. Ndipo munthu wina wa ku Ethiopia adabwera ku Yerusalemu kudzapembedza. Iyeyu anali nduna yayikulu ya banja la mfumukazi Kandake wa ku Ethiopia, ndiponso oyang'anira chuma chake chonse. Nthawi imeneyo ankabwerera kwawo. Anali pa galeta akuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono Mzimu Woyera adauza Filipo kuti, pita, kayandikane nalo galetalo. Filipo adathamangira nduna ija, ndipo adayimva ikuwerenga buku la mneneri Yesaya. Tsono adayifunsa kuti, Bwana, kodi mukumvetsa zimene mukuwerengazi? Iye adati, ndingamvetse bwanji popanda wina ondimasulira. Motero adayitana Filipo kuti adzakwere ndi kukhala naye pa galetapo. Mawu a m'malembo amene ankawerengawo ndi awa: Iye anali ngati nkhosa yoyitsogoza pokayipha, ngati mwana wankhosa ongokhala du pomumeta. Sadalankhulepo kanthu, adampeputsa pa mlandu wake. Sadamchitire chilungamo. Palibe amene adzatha kusimba za zidzukulu zake, pakuti moyo wake wachotsedwa pa dziko lapansi. Pamenepo nduna ija idati, pepani, tandiuzani, kodi zimenezi mneneriyo akunena kwa yani? Za iye mwini kapena za wina? Apo Filipo adayamba kumlalikira uthenga wabwino wa Yesu kuyambira pa malembo amenewa. Ndipo pamene ankapita mu msewumo, adafika pena pamene panali madzi. Nduna ija idati, madzi si awa? Monga pali choletsa kuti ndisabatizidwe? Filipo adayankha kuti, mungathe kubatizidwa ngati mukhulupirira ndi mtima wanu wonse. Iye adati, ndikukhulupirira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Pamenepo ndunayo idalamula kuti galetalo liyime. Awiri onsewo, Filipo ndi nduna ija, adatsikira ku madzi. Filipo nkumubatiza. Pamene adatuluka m'madzimo, Mzimu wa Ambuye udamchotsapo Filipo uja. Ndipo nduna ija sidamuonenso,
koma idapitirira ulendo wake kusangalala. Tsono Filipo adapezeka kuti ali ku Azoto. Adapita mdziko monse akulalika uthenga wabwino m'mizinda yonse, mpaka adafika ku Kesareya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane. Yesu adauza khamu la anthu kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma sankoka, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja aneneri adalemba kuti onse adzakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense omva Atate nkuphunzira kwa iwo amadza kwa ine. Sindiye kutitu wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndidachokera kwa Mulungu, ineyo ndi amene ndidaona Atate. Ndithu ndikunenetsa kuti okhulupirira ine ali nawo moyo osatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana m'chipululu muja, komabe adafa. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidatsika kuchokera kumwamba, kuti munthu atachidya asafe. Ine ndine chakudya cha moyo chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu odya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya, ndipo chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa, limene ndikulipereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Mthenga wa Ambuye. Mawu athu alero, mawu amene akuchokera m'Ntchito za Atumwi, Ntchito za Atumwi 8 ndime ya 26 kulekeza 40. Tikumva nkhani yokhudza Filipo komanso nduna ya ku Ethiopia. Nduna ya ku Ethiopiayi akuti imawerenga mawu ochokera m'buku la mneneri Yesaya. Iyo inali ndi chidwi chowerenga koma simamvetsa mawu amenewa. N'chifukwa Mulungu akutuma Filipo kuti akayithandize kumvetsa mawu amene akuwerenga kuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Ndipo Filipo akuifunsa kuti koma mukumvetsa zimene mukuwerengazo? Ndunayi kuti ndingamvetse bwanji opanda wina ondimasulira. Mulungu akufuna atipatse phunziro lapamwamba kwambiri tsiku la lero, kuti mawu a Mulungu nthawi zina kapena nthawi zonse amafunika chithandizo cha iyeyo kapena cha anthu ena amene adazamako pang'ono kuti atithandize kumvetsa mawu ake. Koma pakati pathu nthawi zina anthufe timadziona ngati pa ife tokha tikhoza kumvetsa mawu a Mulungu. Timadziona ngati tikatenga Baibulo ndi kuwerenga, ngakhale opanda pemphero, osayitana Mzimu Woyera kuti atithandize, tikangowerenga ndi kuti tamvetsa, tikhoza kulalikira kapena kutsatira zimene Mulungu akutiuza. Tikuyenera kuzindikira chinthu ichi, kuti tikamawerenga ngakhale Marko 4 ndime ya 33 kulekeza 34, amatiuza kuti ngakhale ophunzira Ambuye Yesu amene amayenda nawo, amadya nawo, amamva ulaliki wawo pamaso ndi pamaso, amalephera kumvetsa zimene Ambuye Yesu amalalika. Ndipo timamva kuti Ambuye Yesu amaphunzitsa m'mafanizo, ndipo akuti palibe chimene adaphunzitsa popanda fanizo. N'chifukwa ophunzirawo amapita paseli kukawuza Ambuye Yesu kuti
kodi mmatanthauza chani zimene maphunzitsa zija. Kusonyeza kuti pa ife tokha sitingathe kumvetsa mawu a Mulungu. Timayenera kupempha mphamvu ya Mzimu Woyera komanso anthu ena kuti atithandize kumvetsa mawu a Mulungu. Tiyeni pa tsiku la lero pamene Mulungu akufuna tisinkhesinkhe kuti ngati tikuyenera kumvetsa mawu ake, tikuyenera kupempha chithandizo chake. Tiyeni tizindikire kufunika kumeneko. Ndipo tikazindikira kufunika kumeneko, nthawi zonse pamene tatenga mawu a Mulungu tiwerenge, tiyeni tigwade tiwapemphe Ambuye Yesu kuti atitumizire Mulungu Mzimu Woyera, atithandize atiunikire mawu ake kuti tiwamvetse bwino. Komanso tizindikire kuti chithandizo cha azathu kukhala m'magulu kugawana mawu a Mulungu ndikofunika kwambiri. Chifukwa pamene takumana anthu awiri atatu, Ambuye Yesu amakhala pompo, amatithandiza kuti timvetse mawu ake. Tisamadzitenge anthu ozindikira. Nthawi zina ngakhale ife alaliki timadzitenga ngati timamvetsa kwambiri mawu a Mulungu kuposa wina aliyense. Ifenso akhristu nthawi zina mwina chifoti timapitapita ku chalichi tili ndi baibulo, timakonda kuwerenga mawu a Mulungu, timadzitenga ngati timamvetsa mawu a Mulungu ngakhale mwinanso kuposa alalikiwo. Tiyeni tizindikire kuti timvetse mawu a Mulungu tikuyenera kupempha chithandizo cha Mzimu Woyera. Komanso pakuyenera kukhala anthu ena kuti atithandize ngati mmene adachitira Filipo kuthandiza nduna ija ya ku Ethiopia. Pa ife tokha sitingathe kumvetsa mawu a Mulungu, pokhapokha iyeyo mwini wakeyo atatithandiza kuti timvetse mawu ake. Amen.